Tita Joanne. Dali. Hi, Tita Joanne. May mauwi ka na, dali. Baba mo yan. Bye-bye. Bye-bye. Yan. Love you. Love you. Sino ang pinakamaganda mong tita? Helen! Sino? Tita Helen. Ah, si Kulay. Sino pinamaganda? Sino pinamaganda? Ayaw. Tita Helen. Flying kiss ka kay Tita Jo. Ang dalis flying kiss. Dali. Flying kiss Ganda. Ganda? Ha? Ano yan, pig? Pink. Anong kulay niyan? Kaya may mas malaking pig, oh. Malaking pig, no? Hazel, isa na lang. Sino ang pinakamaganda mong tita? Tita Helen. Totoo yan, ha? Siya si Tita Love. Tsaka sino? Tita Joy. Tita Joanne. Ano, Tita Joanne ka dyan? Ang layo-layo na nun, eh. Tita Joy. Pangit Tita Jo. Ang dali. Sabihin mo. Bakit? Bakit nahihiya ka? Sino yan? Si Shane. Kulay, halika dali. Ang flying kiss, ah. Ay, ikaw. Oo, ang ganda. Ang ganda natin. Ang ganda natin. Kulay. Hi ka kay Tita Joanne, Kulay. Dali. Ang likot nyo na. Ah, dali. Kulay. May mala kaya akong gista. Ganun ka. Flying kiss ka kay Tita Joanne. Kulay. Ay, si Tita Joanne. Hindi, mauwi ka na. Flying kiss. Flying kiss na. Flying kiss na, Kulay. Kaya ko. Ay, you don't like. Ba't ayaw mo? Hawak ko, hawak. Hawak mo. Ah, sige na, babay na tayo. Bye-bye. Paubos na. Babay na. Babay ka na. Bye-bye. Oh, yung... Ay, ikaw. Say bye. Bye, Tita Joanne. Sa pinagkuhaan mo. Bye, love. Pinagkuhaan.